Tallinn kandideerib Euroopa spordipealinn 2025 tiitlile. Tallinnas on hetkel 530 spordirajatist enam kui 1000 sportimispaigaga. Noorte spordiga tegeleb cirka 23 000 noort. See, mis puudutab linnapäevast sporditaristust, et sellega on nagu pigem hästi ja oleks üllatunud, millised võimalused on, noh, näiteks Tondiraba jääall või Lasnamäe kergejõustikuall, et nii lähestikku ja sellised suured ehitused. Euroopa spordipealinnad: Hispaania, Malaga 2021, Holland, Haag praegu ehk 2022, Suurbritannia Glasgow järgmisel aastal 2023. aastal ja Itaalia Genova aastal 2024. Tallinn is a little capital, but is very important for installation and sport for all. And I think that is very important one city Tallinn in Europe. This year capital of sport is Den Haag, Laia, next year Glasgow. I think Tallinn want working for this title candidate. Tallinn kandideerib Euroopa spordipealinna tiitlile, et suurendada Tallinna tuntust ja tõsta esile Tallinna spordisõbralikkust nii Eestis kui rahvusvaheliselt. Kui linn saab Euroopa spordipealinnaks, peab see aasta jooksul viima läbi vähemalt 365 erinevat spordiüritust, soovitavalt rohkem. Ja ma arvan, et me oleme täiesti võimelised seda tegema ja seda numbrit ka ületama. See tähendab seda, et on väga palju külalisi, kes tulevad ka välismaalt ja loomulikult see toob kasu ka linnale ja tegelikult tervele Eestile. Täna tunnustati täiskasvanu hariduses silma paistnud õppijaid, õpitegusid ja koolitajaid. Aasta õppija tiitlile esitati tänavu kokku 147 kandidaati. Aasta õppija 2022 tiitli sai Margus Paavel Ida-Virumaalt, kes pidi juba 12. klassis gümnaasiumi pooleli jätma, et aidata oma emal peale isa surma õdesid üles kasvatada. Tänu hiljem omandatud kõrgharidusele on edukas õppija jõudnud Viru vanglas finantsanalüütiku ametikohale, näidates sellega, et kunagi pole liiga hilja pooleli jäänud asju uuesti alustada ning lõpule viia. Täiskasvanuna ma lõpetasin kõrgkooli, olles eelnevalt keskhariduse pooleli jätnud, kuid siis jätkasin keskharidusteed ning siis lõpetasin headele tulemustele kõrgkooli. Aasta koolitaja 2022 tiitli sai aga täiskasvanuna koristamis- ja puhastusvaldkonna eksperdiks pürginud Helge Alt Läänemaalt. Auhinnad üle andnud haridus- ja teadusminister Tõnis Lukas toonitas, et täiskasvanud õppijad on õnnelikud inimesed, kellele lähevad elus uksed valla. Vahel tuleb oma eluala vahetada ja mõnikord on see motivatsioon ka huvides, et siis kui lapsed on juba suured, aega rohkem, siis õpitakse juurde selleks, et realiseerida end mõnel teisel elualal. Lisaks aastaauhindade jagamisele tunnustati ka Tallinna täiskasvanu hariduse silmapaistvamaid esindajaid ja tegusid. Tallinna aastaõppija 2022 tiitli pälvis Keijo Korbe, kes peab otsust kooli tagasi minna ainuõigeks valikuks. Aasta koolitajaks Tallinnas valiti Larissa Jõgi. Aasta õppija 2022 rahvalemmikuks valiti aga Jüri Kiidron Võrumaalt, keda juhatas uue ja südamelähedase karjäärini töötuks jäämine. No, eks õpinguid sai alustatud üldse laotöölisena ja hetkel töötan siis Urvaste koolis sotsiaalpedagoogina ja õpetajana. Kokku esitati täiskasvanu hariduse konkurssi erinevatesse kategooriatesse 333 kandidaati. Homsest alates on taas lubatud sõita naastrehvidega, kuid kohustuslikuks muutuvad talverehvid alates 1. detsembrist. Rehvitöökodades on seega järgmise pooleteise kuu jooksul sagimist nagu jõuludajal kaubanduskeskustes. Päriselt läheb tööks siis, kui lumi tuleb maha tavaliselt. Ega inimesed ei mõtle selle peale niimoodi ette. Aga kui lumi tuleb maha, on kõik rehvivahetuskohad täis, järjekorrad pikad ja kus on elavad järjekorrad, seal tehakse öö läbi, oodatakse, et lihtsalt rehvivahetus aega saada. Aga mõistlik on alati ette mõelda. No proovime siis ära, kuidas see rehvivahetus tegelikult käib. Thank you.
rehvide kohustuslik kasutamise aeg Eestis kestab 31. märtsini, talviste teeolude esinemisel 30. aprillini. Siiani kasutab enamus inimesi naastrehve, eriti need, kellel on tihti vaja linnast välja sõita. Kuid lamellrehvide kasuks räägib keskkonnasõbralikus ning fakt, et neid võib kasutada ka aastaringselt. Millised rehve te eelistate, kas naaste või lamelle? Naaste. Pigem naaste. Ja miks? Jäiste teeolude pärast maantel. Kui odav naast või odav lamell, siis odav naast on pigem parem. Isiklikult naastrehve. Aga miks? Sest ma sõidan linnas poolt nagu väljas hästi palju ja noh, kuidagi ohutum tunne nendega. Lamelle. Ja ma arvan mugavus ja kõik see kvaliteet ja keskkond ja kõik kokku. Soovitan lamelle. Meie kutsume üles neid, kellel on vähegi võimalik kaaluda lamellrehvi kasutamist, sest see vähendab mürataset, see aeglustab asfaldi kulumist, ja tegelikult on lõppkokkuvõttes sama turvaline kui naastrehvi kasutamine. Keskkond võidab sellest ja meie linnakodanikena kindlasti ka. Rehvitootjate soovitus on paigaldada talverehvid, kui keskmine päevane temperatuur langeb alla +7. Alla selle temperatuuri kaotavad suverehvid oma parimad sõiduomadused ja nende kasutamine muutub ohtlikuks. Eeloleval nädalavahetusel saab teoks avatud majade päev. Külastada võib neid hooneid, kuhu iga päev sisse ei pääse. Varasematel kordadel on ettevõtmise vastu olnud elav huvi. Laupäeval ja pühapäeval võib tutvuda näiteks Rotermani kvartaliga, jalutada kultuurikatlas ja mitmetes omaaegsates tööstushoonetes. Neil kõigil on tähendus meie arhitektuuri ja kultuuriloos. Need on osalt on need vanad hooned, osalt on need täiesti uued hooned ja mõned ka nagu siin täna, kus me Vale majas oleme, on siis vana ajaloolise maja uuesti sünd, kuidas siis on antud uus elu vanale majale. Tallinn on väga rikas varasema arhitektuuripärandi poolest. Meil on palju tööstusarhitektuuri, millele on siis otsitud ja leitud tegelikult väga põnev uus elu. Igal objektil on külastajate päralt giidid. Neid on seekord kaasatud üle 130 inimese. Giidid valdavalt on siis vabatahtlikud, need on meie endi keskelt linlased, kes on siis huvitatud ruumist ja räägivad seda lugu, mida nad on siis otsinud, uurinud, kirja pandud. Eks me muidugi oleme seda teinud koos arhitektuuriteadlastega, aidanud neid koos kohalike nende maja omanike, haldajatega, sest lisaks sellele arhitektuurile me ju räägime tegelikult ka sellest elust, nendest selles toimunud ja toimuvast elust nendest majades. Sossi mäel minu selja taga asub Faale maja. Kerkis see paekivi hoone siia 1926. aastal ning rohkem kui 90 aastat keedeti siin tselluloosi. Mõtte äratada hoone uuele elule tekkis arhitekt Andres Kõresaarel ühel kohtumisel ehitusettevõtja Andres Kogeriga. Kunagine räämas tootmishoone muutus 2000. aastate algul tundmatuseni. Nii nagu tavaliselt juhtub salfrätiku nurgale, siis visioneerisime seda, et meile mitte teada omanikule kuuluvad varemed on tegelikult kõige põnevam asi Tallinnas ja see oli 2000. Alguses. Ja nõnda see teekond algas, see kindlasti oli väga revolutsiooniline mõte, see oli väga palju kirgi kütnud mõte, see oli ka muinsuskaitses diskussioone tekitav asi, sest ei ole kombeks ju industriaalmälestistele, milleks ju paperivabrik on, midagi külge ega juurde ega otsa ehitada. Täpsem info, kuhu võib uudistamiseks sisse astuda ja giidide juttu kuulata, on leitav kodulehel openhouse.tallinn.ee. Ligi 800 lauljat ja 30 neidude koori üle Eesti kogunes täna Tallinnasse, et alustada teekonda laulupeoni ja osaleda kolmepäevasel esimesel Tallinna noortekooride festivalil. Ühiselt harjutatakse järgmise suve noorte laulupeo laule, osaletakse erinevates õpitubades ja ollakse lihtsalt koos. Ma arvan, et see on väga äge, et me saame hääle rühmaga laulda päris liigi dirigentidega. Neidude koorid on üks nendest kooriliikidest, kus on päris vähe lauljaid laulupeol laval. Ja ma arvan, et selline kogukonna tunne, mida see festival võiks tekitada, ma arvan, et see kindlasti aitab seda hulka tõsta. Alustuseks sai häält proovida Kadri Vooranna vokaalimprovisatsiooni tunnis. Festivali idee autor Aarne Saluveer leiab aga, et pärast raskeid koroona-aastaid oli vajalik tuua noored enne suvist laulupidu korraks kokku.
Järgmisel aastal on 13. noorte laulupidu Püha on maa tulemas ja otsustasime, et me tuleme neidude koori dirigentide Ingrid Kõrvitsa, Maarja Soone ja Külli Kiivetiga kõikidele lauljatele ja dirigentidele appi, et tuleme parem Tallinnasse ja teeme need esimesed õppimised siin üheskoos. Meeldetuletuseks, et Tallinn on nüüdsest UNESCO muusikalinn ning Tallinna noortekooride festival on muusikalinna sündmuste seas esimene suurem ettevõtmine. Kuna Tallinnas varem sellist noorte festivali ei olnud ja laulupeost kohe neidude kooride juhid haakusid, nemad just tahtsid teha mingit sellist festivali, et siis sai alus pandud sellise traditsioonile. Laiema publiku jaoks on kavas ka kontserdid. Täna õhtul esineb Vene kultuurikeskuses Estonian Voices. Homme kell 19 on Jaani kirikus suur festivalikontsert. Kell 21 toimub aga öökontsert Eesti Muusika Teatriakadeemia kontserdimaja suures saalis.